Kristust, palju õnne Tallinnale Euroopa rohelise pealinna tiitli puhul. Mis aga tagas meie linnale võidu Euroopa rohelise pealinna teiste finalistide ees? Milline on kõige parem klassi juhataja? Tallinna uudised reedel 10. septembril alustavad. Viisteist aastat kestnud pikk teekond Euroopa rohelise pealinna tiitlile jõudis Tallinna jaoks võiduka finishini. Isegi kui seda tiitli ei oleks, siis me jätkaks seda tööd igal juhul, sest minu arvates rohepööre ei ole lihtsalt ilus kaasaegne kontseptsioon. Milline peab olema hea klassijuhataja? Hea klassijuhataja ongi see, kes loob sellise usaldusväärse õhkkonna. See, ma räägin oma ajast, kui mina koolis käisin. Tallinn jõudis kaua oodatud verstapostini. Võideti 2023. aasta Euroopa rohelise pealinna tiitel. Teel võidule olid meie konkurentideks võistluse finaalis Poola linn Krakov, Rootsi Helsingborg ja Bulgaaria pealinn Sofia. Meil kõigil on põhjust rõõmustada, sest eile sai Tallinn kaua oodatud Euroopa rohelise pealinna tiitli. See teekond sai alguse 15 aastat tagasi, just siin Kadrioru pargis. Võib-olla juba mõned ei mäleta, et see mõte korraldada sellist üritust ja valida Euroopa rohelise pealinna tekis ju Tallinnas. Ja selle autor on endine Tallinna linnapea Jüri Ratas. Tõepoolest oli väga suur võitlus ja see võtsis väga palju aega. It's my great pleasure to announce that the 2023 European Green Capital is... Let me have some water. Alan, congratulations! Isegi kui seda tiitli ei oleks, siis me jätkaks seda tööd igal juhul, sest minu arvates rohepööre ei ole lihtsalt ilus kaasaegne kontseptsioon. Tallinnale tõid võidu roheline linnakeskkond, väga hea õhukvaliteet, roheline linnatransport, innovatiivsed lahendused elamumajanduses ja rohepöörde strateegia. Kõige olulisem on tagada elukvaliteet järgmistele põlvedele. Mis teeb teie arvates Tallinnast rohelise pealinna? Pakun kindlasti see, et inimesed ise, ma näen, tahavad väga liikuda jalgratastega ja eelistavad sõiduautodele pigem ise minna ühistranspordiga tööle. Eks ikka pargid. Et mida rohkem parke, seda rohelisem. Minu arust on päris roheline Tallinn. Mina arvan ka see, et hästi kompaktselt oleme kõik, et saab igale poole nagu teilt jala liikuda, nagu me siin liigume. Et ei ole vaja meil siin ja kohe bussi peale hüpata. And I think the fact that Tallinn today has won the award for Green Capital for 2023 is something that the city should be proud of, because it is the work of very sustained work which is done at all levels. Rohelise pealinna tiitel on märgiks sellest, et Tallinn on sõbralik, mugav ja puhas tuleviku linn. Linna eesmärk on säilitada olemasolevat loodusressurssi ja arendada linna nii, et see oleks roheline, kuid kaasaegne. Valimised lähenevad. Tallinnas kandideerib linnavolikogusse 1183 inimest. Täna said kandidaadid endale registreerimisnumbrid ja Tallinna valimiskomissionis selgitati need numbrid välja avaliku liisu heitmisega. Kuigi liisu heitmisel saadud järjekorranumbrist ei sõltu erakondade endi jaoks eriti midagi, siis hasarti pakkus see kindlasti. Sotsiaaldemokraatlik erakond, kes on välja tulnud 115 kandidaadiga, sai järjekorranumbriks 4. See tundub suurepärane, aga muidugi ennekõike on meil väga hea meel enda nimekirja üle, et meil on tõesti väga head kandidaadid kõikides 8 linnaosas. Meil on väga tugevad esinumbrid. Keskerakonnale loositahtel osaks saanud järjekorra number 5 on erakonna peasekretäri Andre Hanimägi meelest igati tore koolipoisi number. Keskerakond jätkab valimistele vastu minnes sama kurssi, mis seni. Eile tuli otsus, et Tallinn on Euroopa roheline pealinn 2023, väga sümboolne, 15 aastat tagasi linnapea Jüri Ratas selle välja käis ja nüüd see tiitel meile ka tuli ja see näitab väga selgelt ühte, see näitab seda, et Tallinn teeb õigeid asju. Reformierakond, kes on volikogu valimisteks välja pannud 98 kandidaat, ei olnud aga kahjuks nõus teemat kommenteerima.
Tallinna linnavolikogu valimised leiavad aset 17. oktoobril ning Tallinna valimiskomisjoni esimees Priit Lello lubab, et seekordsed valimised on tehtud inimestele mugavamaks. Inimesed saavad oma valimisringkonna sees hääletada ükskõik millises jaoskonnas, kas kodu lähedal, kodust kaugemal, aga oluline, et oma linnaosa piires siis valimispäeval. Tallinna volikogu valimisteks esitas valimiskomisjonile dokumendid kõik 8 erakonda, 2 valimisliitu ja 9 kandidaati. Kokku pürgib Tallinna linnavolikogu järgmisse koosseisu 1183 kandidaati. Terve viimane aasta oli Tallinna hariduselus pühendatud klassijuhatajatele, nende koolitamisele ja olulisusele. Täna tähistati pidulikult selle teema aasta lõppu. Milline ikkagi peab olema üks hea klassijuhataja? Täna on saanud kõik Tallinna klassijuhatajad vabapäeva, sest täna on nende pidupäev, mis tipneb siin Maarjamäe lossi õuel klassiõhtuga Anne Veski kontserdisaatel. Teadagi on ju klassi kogukond enda klassijuhataja nägu, seega lähe muurime, milline on hea klassijuhataja. Ikka see, kellega on lõbus ja kes hoolib lastest. Minu arust on see inimene, kes saab kõigepealt õpilastest aru. No, hea klassijuhataja ongi see, kes loob sellise usaldusväärse õhkkonna. See, ma räägin oma ajast, kui mina koolis käisin. Et kui sul on ka probleeme, et sa saad seda klassijuhatajale rääkida. Viimane õppeaasta oligi klassijuhatajate teema aasta, mis lõppes täna. Päeval said klassijuhatajad veel ka sel puhul osa õpetajate maja meeleolukatest õpitubadest. Klassijuhataja on nagu ema, nagu teine ema tõepoolest. Et, eriti esimese klassi puhul, et sa oled kogu aeg nende kõrval. Alustades hommiku koolimaja sisenemisega, päevalõpus koolimajast väljumisega, et kõik need tegevused, et ikkagi esimese klassi juures oled nagu kogu aeg, kogu päeva. Aga 7. Jaa, no põhikooli puhul ma tunnen, et klassijuhataja täidab kõiki rolle, et sa oled psühholoog, ema, sõbranna, lapsevanem ja nii edasi, et mina olen isiklikult klassijuhatajana pidanud kõige olulisemaks seda, et ma olen nende just kui coach või mentor, kes siis aitab neil mõelda, mis on nende jaoks õige, mis ei ole nende jaoks õige, mida nad soovivad, kuhu nad tahavad jõuda ja toetada neid igal sammul. Hästi oluline on olemasolu või kohalolu ja ka lapse mõistmine ja võib-olla selline hinnangu vaba. Klassijuhatajate teema-aasta on tänasega läbi saanud ja sellega on nüüd algamas uus teema-aasta, mis on pühendatud liikumisele, tervisele ja koolispordile. Igal inimesel on õigus kodule ja kodusoojusele. Siis kelab ainuüksi Tallinnas üle 800 kodutu. Kas ja kuidas on võimalik neid inimesi tavaellu tagasi aidata? Valgevenest Eestisse tulnud Anatoli on üks näide, kuidas linna sotsiaalabitoel on võimalik kodutu seisust välja rabelda. Hetkel elab mees sotsiaalmajas, aga loodab peagi jõuda oma elamiseni. Šikarne, võtih usloovi, katroh jahtsas živu, et prosta šikarne. No, tuud taži niitsegu dabavid. Tallinna sotsiaaltöökeskusel on 670 majutuskohta, Tallinnas kokku aga 750. Suurem osa neist kohtadest on mõeldud inimesed tagasi aitamiseks iseseisvale elule. Keskus tegi kodutute uuringu ligi 10 aastat tagasi. Selle ajaga on kodutute arv vähenenud 1225-lt 827-ni. See näitab, et kõik need sotsiaalteenused ja muud teenused on arenenud, on suurenenud, aga loomulikult ega siis ka ütleme see 800 ja natukene rohkem inimest, kes koduta inimeste gruppi kuulub, on ju arv, millega ju peab veel töötama. Viimased muudatused Tallinna sotsiaaltoetuste osas taotlevad seda, et hädadele saaks abi enne, kui inimene kodutuks jääma hakkab. Kui meie määruse eelnõu volikus heakskiidu saab, siis 1. jaanuarist tekib linnas eluaseme tagamise teenus ja see tähendab, et kõik inimesed, kellel on probleeme eluasega, saavad pöörduda linna poole, nende abivajaduse hinnatakse ja linna poolt pakutakse neile teatud määral toetust. Eeloleval nädalavahetusel toimub Eesti suurim rahvaspordiüritus Tallinna maraton koos Rimi sügisjooksuga toob võistlusraja ääres kaasa ajutisi liikluspiiranguid. Tallinna maratoni võistluskeskus ja stardipaik asuvad esmakordselt Tallinna lauluväljakul. Homme kell 9 stardib poolmaraton, kell 17 algab 10 kilomeetri pikkune Rimi sügisjooks
ja ülehomme pühapäeval kell 9 antakse stardipauk maratonist osavõtjatele. Võistlustress kulgeb Pirita tee, Merivälja tee ja Reidi tee alal asuvate tänavate ja kergliiklusteede baasil. Hoolimata sellest, et seekordne maraton suuri liikluspiiranguid kaasa ei too, palutakse piirkonna elanikel, liiklejatel ja jalakäijatel siiski tutvuda liiklusinfo ja skeemidega. Tänase rahvusvahelise suitsiidi ennetuspäeva puhul avati Tallinnas ja Tartus vabatahtlike abiga vaimse tervise kohvikud. Need kohvikud loodi selleks, et abivajajad saaksid oma muredele leevendust ja et oleks kellele muret kurta. Kuulajateks ja kaasarääkijateks olid samuti vabatahtlikud. Tallinnas asusid vaimse tervise kohvikud Telliskivi loomelinnakus. Sinna oli ka üles pandud kiirnäitus inimeste kogemuslugudest, kuidas rasketest aegadest üle saada. See võib olla kas või elupäästev, kui on keegi, kellega jagada oma raskust, kes ära kuulab, kes on huvitatud, kuidas sul läheb. Enesetapud tulevad kergesti, kui inimene arvab, et ta on oma murega üksi jäänud. Sestap kogusid vabatahtlikud ka inimeste kogemusi raskustest üle saamisel. Telliskivisse oli üles seatud ka esimene sõbrapink. See idee tuli aga teismelistelt tüdrukutelt. Kui keegi laps, aga miks mitte ka täiskasvanu, tunneb ennast üksildasena, et tal oleks kuskile minna ja anda sellega märku, et tulge minu juurde istuma, et ma ei peaks üksi olema. Lugudest, mida koguti ja veelgi kogutakse, koostatakse rändnäitus. Nädalavahetuse ilm lubab vähemalt homseks veel suhteliselt ilusat ilma. Eeloleval ööl on muutliku pilvisusega ilm või peidi sadada ja vastu hommikut tekib udu. Puhub lõunakaare tuul 2-6 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 12-14 graadi. Homme päeval vähese vahelduva pilvisusega ilm võib peidi sadada vihma, puhub lääne ja edela tuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on homme 19-21 graadi. Ööl vastu pühapäeva pilvisus tiheneb ja hakkab sadama vihma. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Pühapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma. Õhutemperatuur 15-17 graadi. Esmaspäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja õhutemperatuur on 12-14 graadi. Esmaspäeva päeval on pilvisem ja sajab hoovihma. Õhutemperatuur 12-14 graadi. Selleks nädalaks Tallinna uudised lõpetavad. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Ja nautigem eel olevat mõnusat nädalavahetust Euroopa ühes kõige rohelisemas pealinnas. Ilusat õhtut!